Ja, góðan daginn, herru. Klukkan orðin allt og margt, ég byrjaði svolítið seint. En Baltasar var að vakna. Og já, ég ætla bara að koma honum úr vagninum og fara að byrja daginn. Herru, takk fyrir áhorfið á seinasta blogginn. Takk fyrir það. Sjáðu gott sætur í speglinum. Hann þú? Á, líla, á. Nei, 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 mamma, pappa. Sumi dagar eru bara rólegri en aðri dagar, eins og dagurinn í dag. Það er bara rosa lítið að gerast það okkur. Anetta, hún fór á æfingu. Ég með lilla strákinn aða, hann að leika sér. Já. Sumi dagar eru bara nákvæmlega miklu rólegri svona en aðri dagar en ég ætla samt að pósta þið sjáu það samt sko ef vídeoið rosalega stutt svona ef vídeoið alveg einhverja 2-3 mínútur þá hefur dagurinn verið rosa rólegur ef hann lengri þá miklu meira að gerast. Já, ég tók eftir því áðan á YouTube síðunum minni, þannig að ég seti allir vídeo minn að ég að fara að detta í 10.000 áhorf með að við það að ég ekkert eitthvað gífulega mikið að auglýsa að ég sé að þessu en samt sko á svo stöðum tíma að ég sé komið með 10.000 áhorf og einhver ég veit ekki hvað ég komið mörg vídeoreindar en þessi 60 og 70 Það finnst mér bara rosa gott og ég eiginlega svolítið stoltur af því, sko. Já. Hjálpiði mér, endilega núna, hjálpiði mér að farið í gegnum öll vídeo sem ég búin að gera. Svo að hjálpiði okkur, strákurum, að komast yfir 10.000 múrin í áhorfi á YouTube og fariði á hérna, fariðin á YouTube síðanum mína og finniði uppáhalds vídeoið okkar eða uppáhalds vídeobloggið eða eitthvað sem ég hef gert og deiliði endilega deiliði fyrir mig og svona ég ætla aðtoga hvort að hvernig styrkur hópsins míns á likesauðinu minni er hvort að þið séu til að hjálpa mér að eyða 5 mínútum í að finna vídeo sem ég hef gert og deila því og hérna hjálpaði mér að komast yfir 10.000 áhorfa múrin. Það verið ótrúlega spennandi. Herðu, nú erum ætlaði búin að tala við ykkur smá og þetta er bara, ég verð að við ekki hérna, þetta er rosa rólegu dagur. Þetta er að Baltasar, kalli minn, slefa svolítið, hann að taka tönnslu. Það er alltaf leið. Það ekki. Aðal ástæðan fyrir því líka að ég er að videoblogga á daginn. Það var svona helst okkur minnsti er að þessi litli gall fái sem mestu upplifun þegar hann er orðin eitthvað x-gamall þá getur hann horft á svo sett vídeoinn aftur í tíman og getur séð sig hvernig hann var og hvernig mamma og pappi vorum og hvernig hundurinn er og hvað við búum og hvað við vorum að gera þannig að ég er svona bæði að gera þetta fyrir mig Út af því að mér finnst óbúslega gaman að gera þetta en sérstaklega fyrir þennan töfra. Njó. Herru, ég ætla alltaf að vorum að leika við þannig að við sjáumst á þetta.
Já, herra, þá komum kvöldmandur og þetta getur ekki klikað. Það kjúklingasúpa, það ostur, það snakk, það hvað þetta? Sýrður rjómi. Vatn, þetta getur ekki klikað. Já, herra, það kom nýr dagur, Baltasar þannig að sofnaður. Þannig að ég ætla að enda þetta í dag og byrja nýja vídeoblogi núna. Þannig að bara taka aðeinsna að vera á orðið, mundið út frábær. Njótum lífsins, takk fyrir mig, bæ.